Kaban menyadi menyadi nama buku ti bisi gambar. Udah bisi edap mua kita. Anti kita dah ditu semua tau kita mulai. Ingat enti udah ninga ingan musit, buka lagi ke sepiak. Ya bait kita ninga sambil ngupuk ke gambar. Gambar satu. Gambar tu madah ka utai napan bisi susun. Senapan bisi mensia, binatang, laut, kayu, matahari dan barang-barang bukan. Waktu lagi keleman napan bisi susun. Waktu nya nyang bisi hanya Tuhan Allah. Tuhan bertitah mula semua utai bisi dalam dunia tu. Ada bulan enggau matahari. Gambar dua, Buku tu ti dipadah Alkitab. Dalam kitab tu Tuhan Allah bepesan enggau kita. Alkitab madah ke bagi Allah enggau perintah Iya. Allah gauk ke mensia. Alkitab ngajar gaya kita peni kita tu bulih idup ti baik. Gambar tiga. Allah nginta ke semua kayu enggau macham binatang. Allah deka awak ke semua idup kumpul. Semua utai ti dipulah Iya baik bendar. Allah uga menginta ke mensia. Allah nyadi ke mensia, bekuasa katas ke semua utai ti dikinta ke Iya. Gambar empat. Laki-laki yang temula nama nya Adam. Dan orang indu nyang temula nama nya Hawa. Adam dan Hawa idup senang ti di kebun ti dipadah Taman Eden. Jantuh Allah, anang nuan makai buah ari pun suti tu. Buah ari pun yang bukai tau nuan makai. Anti nuan ngelangkah perintah tu nuan diukum. Tapi antu ngakal Adam dan Hawa. Adam dan Hawa makai buah utai ti nadai disuruh Iya. Adam dan Hawa ngelangkah perintah Allah. Sedua mulah penyalah. Alam gambar B tau kita peda Adam dan Hawa diusir ari Taman Eden. Sedua mulah penyalah Allah ngukum sedua. Tapi Allah lagi gauk ke sedua. Allah bejanji ka natang ke siku orang ti tau ngampun ke penyalah sedua. Gambar lima, Orang ti nagang pemalu tu bernama Kain. Kain anak Adam. Kain dengki ke Abil, menyadi biak ari iya. Kain malu Abil, lalu mati. Kain mulah penyalah. Adam dan Hawa suah mulah penyalah. Semua mensia keturun Adam dan Hawa udah bepenyalah. Nuan enggau aku ga suah mulah penyalah. Gambar enam. Mensia keturun Adam makin lama makin jai. Allah deka ngukum sida. Tapi lagi bisi siku orang ti pechayaka Allah, nama nya Noh. Allah nyuruh Noh mulah perau. Udah perau jadi, Noh enggau anak bini iya tama kalam perau. Noh uga ngemai orang bukai, tapi orang bukai enggai. Kerana sida nadai perchayaka Allah ti deka ngukum sida. Gambar tujuh. Udah Noh enggau anak bini iya tama kalam perau, ujan besar turun sampai jadi pasang besar. Semua bukit laput ai. Orang banyak inin ka tambah Noh tama alam perau, tapi enda dapat, kerena Allah udah ngunchi lawang perau. Semua orang ti nadai alam perau abis mati, kerena sida nadai percaya ke jantuh Allah. Noh enggau anak bini iya baik. Kerana Noh menurut ke jantuh Allah. Gambar 8. Abraham keturun Noh. Abraham percaya ke Allah. Allah berjanji Abraham enggau Sarah bini iya tentu bisi anak. Udah sedua tuai sekali, baru Abraham enggau Sarah bulih siku anak laki. Anak tu diberi nama Isak. Allah berjanji, ari keturun Isak ti deka natang ke siku orang ti tau nyuruh idup selamat. Tau ngampun penyalah mensia, penyalah nuan enggau penyalah aku. Gambar 9. Depa gambar tu tau kita peda bisi siku orang ti benama Musa turun ari bukit. Musa pechaya ka Allah. Allah nyuruh Musa naik ke atas bukit. Dia Allah meri perintah-perintah Iya enggau Musa. Allah nyuruh Musa madahka perintah Iya enggau orang banyak. Allah deka isak ke semua orang nurutka perintah Iya tu. Gambar 10. Sebanyak ti perintah Allah utai dipesanka enggau Musa ti dipadah ditu. Gambar A, Anang nyembah empatung enggau utai bukai. Gambar B, Paling sikit tujuh hari sekali kita meri waktu semayang enggau nyembah Allah. Gambar C, Anak-anak kalah tunduk enggau orang tuai apai indai. Gambar D, Anang munuh orang. Gambar A. Anang meraja. Anang nginin orang indu bukai anti bukai bini diri. Gambar F. Anang nganchuri. Anang nginin barang orang bukai anti bukai kitai empu. Gambar 11. Kelia anti orang udah bisi penyalah orang kala munuh siku domba jadi ganti penyalah iya. Pitu kita enda sah munuh domba agi kerena Allah udah natang ka Tuhan Yesus enggau nulung kita. Yesus mati di salib bayah enggau nganti penyalah kita. Udah dikorban, Yesus pulang idup. Anti nuan ingat ke diri bisi penyalah, pechaya mih nuan ke Tuhan Yesus. Aku penyalah nuan tentu Tuhan Yesus ngampun nuan. Gambar 12. Lagi tekenang enda nuan ke kisah Adam sedua Hawa. Adam sedua Hawa mulah penyalah, sedua diusir ari Taman Eden. Waktu nya Allah bejanji deka natangka siku mensia ti tau nyuchi penyalah. Udah lambat sekali baru bisi siku melikat disuruh Allah datang nguang siku orang dara ti benama Maryam. Malaikat nya bejantuh bunyi tu. Allah Roh Kudus deka nyuruh Maryam bisi anak siku lelaki. Anak tu meh utai ti dijanji ka Allah suba. Anak tu kalah dinama ke Yesus. Yesus meh utai nyaruk menyuci penyalah mensia. Malaikat nya uga madahka hal tu enggau Yusup tuna Maryam dalam mimpi. Gambar 13. Peda ke gambar A. Kira-kira semilan bulan udah nya pada malam hari Maryam beranakka siku nembiak laki-laki. Kita peda ke gambar B. Malam tu uga melikat Allah datang nguang sekaban gembala domba. Melikat tu bejantuh enggau sida. Malam tu uga orang ti dijanjika Allah udah pansut. Nama iya Yesus. Yesus mih. ti nyaruk menyuchi semua penyalah mensia. Lalu gembala-gembala ngusung nyembah Yesus. Gambar 14. Alam gambar A tau kita peda Yesus agi biak, umur 12 taun. Iya udah nyaruk begisah enggau orang ti paling nyaruk dalam agama. Yesus tau kada semua macham oleh kerana Iya Allah uga. Dalam gambar B, tau kita peda, Yesus udah tuai umur 30 taun. Ketengah ngajar orang banyak. Bisi orang ka percaya dan bisi utai ti enggai. Tapi Allah madah Yesus tu uga Allah. Dan Allah Bapa nyuruh kita semua turut Tuhan Yesus. Gambar 15. Yesus besar kuasa, lebih bekuasa ari semua antu enggau dukun. Peda gambar A. Yesus tau nyuruh orang buta meda. Peda gambar B. Yesus tau ngidup orang mati. Peda gambar C. Yesus tau bejalan atas ai. Gambar 16. Yesus selalu bekereja baik. Yesus nisi penyalah. Yesus bepelajar enggau orang, nyuruh kita nurutka Allah. Tuhan Yesus madahka semua mensia tu bepenyalah. Orang banyak enggai ngaku salah. Sida lewat lalu masung Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dipalu, diludah, dan dilucu. Tapi Tuhan Yesus endai ngelawan. Nama enchah? Yesus ngayu ke diri disiksa, bayah enggau nanggung ukum penyalah mensia. Gambar 17. Tuhan Yesus bukai angga disiksa. Tuhan Yesus dipasak ke kayu palang lalu disalib. Tapi Allah Bapa madah ke pemati Tuhan Yesus tu pengganti karena penyalah kita. Tuhan Yesus ganti ukum penyalah nuan enggau penyalah aku sampai Iya mati. Kita kalah muang penyalah dan percaya nguang Tuhan Yesus penyalah kita diampun. Deka meh nuan percaya ke Tuhan Yesus? Gambar 18. Udah Tuhan Yesus mati di salib, kawan-kawan Tuhan Yesus mengubur tubuh Yesus alam sebuah lubang di bukit batu. Lalu lawang lubang ditudung enggau batu besai. Tiga hari udah nya, Mariam enggau kawan-kawan iya datang ke kubur Yesus. Tapi, Tuhan Yesus ndai si dia. Utai dia hanya melikat. Melikat madah enggau sida. Yesus udah pulang idup. Yesus udah bangkit. Lalu ke pitu Yesus manah idup. Anti kita bandai enggau Iya, Iya manah ninga. Gambar 19. Udah Tuhan Yesus bangkit, banyak orang meda Iya, bandai enggau Iya. Tumas, kawan Yesus bandai. Senapan aku meda lubang pasak arung jari Iya, aku napan percaya ka Iya udah bangkit. Udah nya Tuhan Yesus datang nguang Tumas, nyuruh Tumas meda ka lubang luka Iya. Peda ka gambar tu. Tumas percaya udik Yesus udah pulang idup kerena iya udah meda. Tapi Tuhan Yesus nyuruh kita percaya biarpun kita napan meda. Gambar 20. 40 hari udah Tuhan Yesus pulang idup agi, Iya nyuruh kaban-kaban Iya ke suti bukit. Jantuh Iya pitu, Aku ka pulang ke surga. Udah Aku angkat kian kala madah enggau semua orang, bahwa Aku udah disalib nanggung ukum penyalah mensia. Sapa orang ti pechak enggau Aku penyalah nya diampun, dan pagi lusa iya tau diau tambah Aku di surga. Lalu, sida meda Tuhan Yesus angkat naik ke surga. Udah nya, bisi dua iku melikat bejantuh enggau kawan-kawan Yesus. Pagi lusa Yesus deka datang lagi, lalu ngangkat kurang ti pechaya enggau Iya pulang ke surga. Ka meh nuan pechaya ka Tuhan Yesus, ayu ke pagi lusa tau ke surga? Menyadi-menyadi kaban belayan ku semua, alam tip tu tau kita ninga padak lagu agama enggau peni baka idup jadi orang Keristin. Gambar 21. Salib ngingatka kita ke kasih Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ti nisi penyalah rila disisa dan mati disalib, ayu ke Iya tau nanggung ukum penyalah kita, penyalah nuan enggau penyalah aku. Udah mati Tuhan Yesus idup lagi. Pitu Iya manah sedia nulung orang ti pechaya enggau Iya. Anti kita ngaku penyalah kita dan pechaya enggau Tuhan Yesus, tentu penyalah nuan dicuci. Pagi lusa kita tau diau bersama enggau Allah di sorga. Gambar 22. Tuhan Yesus madah enggau kita bisi dua jalai, jalai ti libar, jalai ti sempit. Semua orang temula idup udah bisi arung jalai ti libar. Jalai tu nuju ngusung ukum api ti enda alah padam. Enti orang pechaya enggau Tuhan Yesus dan nurut perintah Iya, iya pindah ari jalai ti libar nguang jalai ti sempit. Jalai ti sempit nuju idup nguang Allah di sorga. Ka enggai nuan pechaya enggau Tuhan Yesus? Enti nuan ka, padah enggau Tuhan Yesus munyi tu. Tuhan Yesus, aku ngaku bahawa aku bisi penyalah. Aku pechaya bahawa Tuhan Yesus mati disalib bayah enggau nanggung ukum penyalah aku. Tuhan, ampun aku, beresihka ati aku isaka aku tau besama enggau Allah. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Enti nuan benar-benar bejantuh munyi nya enggau Tuhan Yesus, nuan jadi anak Allah dan Allah jadi Apang nuan. Gambar 23. Enti kita pechaya bahawa Tuhan Yesus tu mati bayah enggau nanggung ukum penyalah kita, mangka penyalah kita dicuci dan ati kita beresih ari semua penyalah. Anti ati kita udah beresih, kita tau ningkau Allah Apang, kita ditingkau anak Allah. Allah gauk ke semua orang ti berasal ari semua macham suku enggau bansa. Alam gambar tu kita meda Tuhan Yesus ke tengah nyambut orang ti pechaya enggau Iya. Allah deka nuan enggau aku uga pechaya ke Tuhan Yesus dan jadi anak-anak Allah. Gambar 24. Arung gambar tu Tau kita meda ke Tuhan Yesus ke tengah bandai enggau guru agama utai benama Nikodemus. Tuhan Yesus madahka bahawa tau kita ke serega semengat kita kalah disemaru. Hanya Roh Kudus uga ti tau nyemaru semengat kita. Kita kediri ni tau nyemaru kerana kita udah mulah penyalah. Anti kita ngaku penyalah dan pechaya bahawa Yesus meh ti tau ngapus penyalah kita, mangka Roh Kudus ka nyemaru semengat kita. Nikodemus udah nya ngaku penyalah iya dan pechaya bahawa Yesus meh ti tau ngapus penyalah iya. Peni baka enggau nuan. Gambar 25. Udah Tuhan Yesus mati disalib, idup lagi, Iya lalu pulang ke sorga. Udah ya, kawan-kawan Tuhan Yesus bekumpul dan berdoa bersama-sama. Tiba-tiba Roh Kudus turun ke atas diri sida dan ka meri sida kuasa. Bayah enggau sida nyalan ke perintah ti dipadah ke Tuhan Yesus. Roh Kudus bisi menulung dan bisi mengibur sida. Roh Kudus nulung sida nyuruh ngeretika jantuh Allah dan nyuruh ngelakuka hal ti nyenangka ati Allah. Ka enggai nuan nerima Roh Kudus? Enti ka, udah nuan pechaya bahawa Tuhan Yesus ti udah nebus nuan? Pechaya uga meh bahawa Tuhan Yesus ti nyuruh Roh Kudus diau alam diri nuan. Gambar 26. Senapan kita pechaya enggau Tuhan Yesus, kita upa orang ti bejalai alam keleman. Rapat tejatu, rapat tepuruk kerana banyak mulah penyalah. Kerana nisi ti tau nulung kita dan kita ni tau kada kalah upa mena. Udah kita pechaya enggau Tuhan Yesus, kita upa orang ti bejalai alam terang. Kerana Roh Kudus iya nya Roh Yesus malar bisi nulung kita dan nengas jalai kita iya nya enggau Firman Allah. Gambar 27. Orang Kristin kalah idup menurut Alkitab, iya nya Firman Allah. Alkitab madah bahawa orang Kristin ni tau meraja. Ni tau bekelai, ngenchuri, enggau nyembah empatung atau semengat orang mati. Gambar 28. Kaum Kristin kalah idup nurut Firman Allah. Laki Kerstin gauk ke bini iya. Bini Kerstin tunduk ke laki iya. Laki bini kalah selalu tulung-menulung. Sida kalah miara anak-anak sida enggau ngajarka pelajar ari Tuhan Yesus. Gambar 29. Allah nyuruh dan nulung orang Keristin isa ke gauk kurang ti luat kia. Arung gambar a tau kita peda sedua nya ti tadi iya bekelai tapi pitu udah bekebait lagi. Alam gambar b tau kita peda ke siku orang ti ketengah nulung orang ti berasal ari suku bukai ti munsuh enggau suku iya. Orang Keristin kalah bekereja bait enggau semua orang uga enggau orang ti jai enggau iya. Gambar 30. Alam gambar tu tau kita peda dua iku orang ti ketengah nunu patung, jimat enggau barang-barang bukai utai keramat. Orang Keristin cuma tau nyembah dan minta tulung nguang Allah dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus jauh lebih bekuasa ari semua dukun, semanang, empatung, jimat, enggau roh orang mati. Gambar 31. Alam gambar tu tau kita peda siku orang ti disarung antu. Semua tali enggau rantai alah diputus kia, kerana antu ti bisi alam iya kuat sekali. Tuhan Yesus muang antu ti bisi alam orang tu. Orang tu jadi bait. Antu tepaksa lari ari orang tu. Kerana Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa ari semua antu. Anang meh nuan pechaya ke antu. Enti nuan dekeraru antu, minta meh tulung enggau Tuhan Allah dalam nama Tuhan Yesus. Gambar 32. Tuhan Yesus nyuruh isak ke orang Kristian idup nurut ke jantuh iya. Tapi dalam gambar tu kita peda siku orang ti dipengau antu. Ketengah nawar ke banyak duit, perecak kain enggau barang-barang bukai. Isak ke orang tu enggai nurut ke pereman Allah. Tapi orang Kristian tu endai deka ke barang-barang tu, iya inin tunduk enggau Tuhan Yesus. Peni baka nuan. Gambar 33. Alam gambar tu tau kita peda siku lemiak laki-laki ti udah mulah banyak penyalah. Iya muang duit ti ulih ari apang iya enggau meraja, bejudi, ruyal-ruyal sepeneka ati iya. Udah duit nya abis lalu kawan-kawan nulak iya, iya kesal. Iya pulang enggau apang iya, iya minta ampun. Kerana apang iya gauk bendar kia, penyalah iya diampun dan iya diterima pulang. Enti orang Kristian mulah penyalah lagi, iya uga kalah kesal, jerak enggau ngaku ke penyalah iya nguang Tuhan Yesus. Tuhan Yesus gauk iya, Tuhan Yesus tentu ngampun penyalah iya. Gambar 34. Semua orang tau jatu pedih. Enti nuan pedih, minta meh nguang Tuhan Yesus, isak ke Tuhan Yesus nulung nuan. Anang minta tulung nguang dukun atau semenang enggau semengat orang mati. Tuhan Yesus jauh lebih bekuasa ari semua utai bukai. Gambar 35. Enti orang ti udah pechaya enggau Tuhan Yesus mati, tubuh iya dikubur, tapi semengat iya pulang ke sorga kerana penyalah iya udah dicuci ulih Tuhan Yesus. Enti orang ti nepan pechaya enggau Tuhan Yesus mati, tubuh iya dikubur, tapi semengat iya diukum ke alam api kerana lagi bepenyalah. Peni baka enti pitu nuan mati, nama semengat nuan udah dicuci ari semua penyalah? Gambar 36. Semua utai ti bisi arung tubuh kita bisi guna sama kediri. Upa mata bayah enggau meda, mulut enggau bejantuh enggau makai. Enti salah suti sida tu pedih, semua tubuh terasa pedih. Allah madahka enti semua orang Keristin sama serupa enggau orang ti suti tubuh. Kediri-kediri empu guna, upa bepelajar, benyanyi,. merapi tapi semua kalah bekereja enggau Tuhan Yesus. Semua orang Keristin kalah selalu gauk enggau nulung orang bukai enggau sama diri. Gambar 37. Allah nyuruh semua orang Keristin paling sikit seminggu sekali bekumpul nyembah Allah. Berdoa, bernyanyi bersama-sama. Salah siku orang ti sungguh pechaya deka becherita ke hal Tuhan Yesus. Allah uga nyuruh kita ngingat ke pemati Tuhan Yesus. Kita kalah bekumpul makan minum besama-sama. Gambar 38. Tuhan Yesus udah pulang ke sorga, tapi pagi lusa Iya deka datang lagi. Anti Iya datang, semua orang ti pechaya enggau Iya deka debai ke sorga. Tapi orang ti enda pechaya enggau Iya ditulak deka diukum kalam api. Udah sedia meh nuan kira Tuhan Yesus datang pitu. Gambar 39. Pampang ti nisi buah ditungkung dan ditunu. Peda ke gambar tu, ari pun kita ngarap buah. Ari orang Keristin, Tuhan Yesus uga ngarap buah. Ti dipadah ke buah ditu nya meh, gauk, gaga, rami, bait, selalu ka nulung, jujur dan suci idup. Orang ti udah pechaya enggau Tuhan Yesus kalah lebih bait ari suba senapan iya pechaya. Gambar 40. Tuhan Yesus nyuruh isa ke semua orang Keristin madah ke hal Tuhan Yesus enggau semua orang. Sapa saja ti ka ngaku penyalah dan pechaya enggau Tuhan Yesus, mangka penyalah iya tau deka dicuci dan semengat iya disuruh baru. Alam gambar tu tau kita peda siku orang Keristin ke tengah ngimbai ke penyuruh Tuhan Yesus. Peni baka nuan, ka enggai nuan bekisah ke hal Tuhan Yesus enggau orang bukai? Segala sesuatu halal bagiku, tetapi bukan semuanya berguna. Segala sesuatu halal bagiku, tetapi aku tidak membiarkan diriku diperhamba oleh suatu apapun. Segala sesuatu halal bagiku, tetapi bukan semuanya berguna. Segala sesuatu halal bagiku, tetapi aku tidak membiarkan diriku diperhamba oleh suatu apapun. Segala sesuatu halal bagiku, tetapi bukan semuanya berguna. Segala sesuatu halal bagiku, tetapi aku tidak membiarkan diriku diperhamba.